Syarat-syaratnya ajut kesalem. Muka bertubai akai berkurung. Dak ikun bek tapako. Mata beraya ego bercahung. Merahung berjut kaso. Hidung berjut tapicit. Cirit berjut tatawa. Ada api jut ke penyakit yang namun kupipit berasa you know. Ngan ban. Selep pungo. Siribe kaya jut ke parang. Ke tameh rangkang hana mekri. Siribe urung jut tamerakan yang tim jak sajan bergataturi. Tatagun gulai hasi hana boh pisang asam belacan hana can yuhana capi. Wate yuh kaya rame urung jak sajan kurung peng jajan inan baru taturi. I kopi tajib rasa fit kan saka. Jelame tengah tak persip cukup sakit awai gokba. Urung tuha lom yang ba. Lima hana muda. Yang temiji hana gehon, yang kemalan pedih mata. Menyo tak kubah katan tekom tatapu prom jid ke bisa. Itulah cinta yang hantar tijud ungkapkan dalam hati bak piki hana mangan. Hakibut kagop jak kawi lagi kenang ibatri bakso sakit hati. Boh boh komude, boh jambe mangata rasa. Menyo urang hana ilmu urat male kepegala. Demi tolong bersiare lagi ase tebai muka. Rugo kaya getanyo dithe ilmu tak peduk balemboi dua. Lebih baik sok suci daripada sok palik. Karena kata munafik kon menan konsep. Hanya urung bangai peraka tinggi gi roi babah yang bangga gepedih palik ro bauru lain. Ya. Yang keh menan hai getanyo bala kawin dumban tatim ba ta usaha. Ngan bajai guto tepi samping dumban taring demi belanja. Awak draw kumangan manteng bujang manteng je peti manggaya. Cuma sayang wate malam kibar roh puputrang yang moho makna. Pokok jih menanlah kira-kira. Uro ja oblang mat ga cato. Kadang bak perontok ja giling padi. Bacut na pengen dorukok ka oke toki. Igop toki na peng ho yang icen ti belanja. Di gitanyo toki mangin lupa tacen kalam penjara. Hanje kebut. Lebih baik sok suci daripada sok palik. Karena kata munafik kon menan konsep. Hanya urung bangai peraka tinggi gi roi babah yang bangga gepedih palik ro bauru lain. Ya. Awak arone yang jomblo-jomblo tenang. Hana tulu putih ule na tulu ase. Hana darah baru yang juta bajilame kena darah baru yang juta meme. Yang pokok jih lam ruung tati sikai tasai saboh raga. Sirituh tati pangkai siribe benalaba. Kenyo menan.